Mông anai, Jrai New Free kơkuh lŏm abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ, kơmơi kiăng mơdung tơlơi yet lĕ ră ruai, kơp rơmông, kơp ring, plơi plĕ. Kiăng pơdah kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih tơlơi kơnăp tap, tăp năng dŏ anih kơbưi ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega lŏn ala kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mơguah anai, ih đĭ ah, mơi dŏ abih bang ayŏng adơi ƀôn taih anih kơbưi, mơ̆ng anih čar Thái Lan, ba hyu tar ƀar anih kơ tơlơi yet lĕ ră ruai, grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang ta dŏ tơlơi čang rơmang, hăng tơlơi rơngot hning, wơ̆t tah ƀiă hmâo kơ tơlơi hơ̆k mơak. Yua anŭn met wa, kơmơi tơlơi mơtă anai lĕ, ƀu hmâo mơtă kơt ôh, tơlơi yôm hloh kiăng pơgang brơi kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, brơi ta thâo krăn. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip, laih dơ̆ng lu bruă ră anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư. Laih dơ̆ng hmâo pơtă rai ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega. Yua anŭn hă anai lĕ, abih bang met wa ah, lu anih, lu kwar, lŏn ala ta abih. Laih dơ̆ng, čroh hnoh ta răm rai, kyâo pơtâo ta djel laih, kơ abih bang bruă ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn anih grăp hrơi kơmơi mơdung hăng tơlơi yet lĕ, met wa khua mơduôn ană mơ̆n plơi pla, hmâo mơit rai kơ tơlơi asăp. Iâu ur krao rai kơwưh rai kiăng kơ mă bruă, tañ, laih dơ̆ng kiăng gum gôp sa ai, phŏng tơlơi soh Yuan hăng tơlơi brơi lŏn ƀă la, ƀôn sang ta hmâo lŏn čar kiă kriê kual hơjăn ta pô. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă met wa, kơ tơlơi anai rơkhăp pap abih bang tơ ih, ƀing ih dŏ tơlơi kơnăp. Rơkâo tơlơi khăp abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ană mơ̆n plơi pla, đa dŏ sang krư̆ mơnă. Đa luč ung, đa luč mô̆, đa luč ană, lŏm đa, samơ̆ abih bang bruă brơi tơ ih thâo pơñen, abih bang ră anai pô hlơi ih juăt hmư̆. Ƀing hlơi juăt mơtă brơi tơ ih, brơi tơ ih hmư̆ kơ pô anŭn. Ƀing ih anăm hmư̆ ƀôdah pơngŏ ƀôdah pơyŭ ôh. Yua tơlơi ih hmư̆ anŭn lĕ abih bang bruă ñu ƀu thâo kiă kriê ta pô. Tơlơi truh kơ ta lĕ ñu ƀu thâo lăng ôh. Yua hơget kơ tơlơi anŭn, kơmơi tơlơi kâo pô, kâo bưp, kâo găn lu laih. Yua anŭn tơlơi mơdung, tơlơi yet lĕ abih bang bruă ră anai. Ană ƀôn sang ta lu thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Dŏ anih čar tač rơngiao, dŏ anih čưh Thái Lan, lu anih. Samơ̆ tơlơi lu anih ta dŏ anŭn lĕ brơi thâo khă ñu diñu hiăp anai ñu thâo laih lŏn čar ta, plơi pla, čư̆ čan kyâo pơtâo ta, hlâo adơi ta pô, hmâo tơlơi dưi yơh. Samơ̆ mông anŭn mơ̆n, ayŏng adơi plơi pla. Hơdră mơneč Yuan ñu ngă hơdră, laih dơ̆ng ñu thâo khăp kơ lŏn čar tơpơngư mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu rơkâo hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn ană mơnuih mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu mŭt tơma ñu plư, miet anai ayŏng adih, adơi anai, mơ̆n anai ƀôdah mơ̆n adih. Ñu plư čih čang, ñu năng rơplăk prăk. Laih dơ̆ng ñu lĕ kâo khăp kơ lŏn čar mơ̆n, kâo čang kơ met wa mơ̆n, kâo khăp kơ mơnuih ƀôn sang ƀôn ƀin dŏ kơnăp tap lŏn ala, kâo hil nač kơ phung roh Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆n. Samơ̆ tơlơi ih hmư̆, ih hmư̆ gơ̆, samơ̆ ih lăng bĕ kơ bruă kơ ñu ngă. Ih lăng kơ ñu pô hlơi, anŭn kah ih thâo tui gưt, ih thâo hmư̆ yơh. Tơdah ih ƀu thâo lăng kơ ñu anŭn lĕ, ih pơplĕ, pơplĕ tơlơi anŭn yơh rơngot kơ ta pô ayŏng adơi ah. Yua hơget lĕ, plĕ, plĕ, ta lăng ñu, ñu mơnuih Yuan mơ̆n. Ñu lĕ ñu ngă đĭ čar mơ̆n, ñu hil nač kơ Yuan mơ̆n, ñu hil nač kơ Yuan ñu lĕ ñu kiăng plih khua ayŏng adơi ah. Ñu hil nač kơ Yuan ñu, ñu kiăng kơ prăk, kiăng plih nao rai đôč. Pơ ta pô ană Jrai pê ta, ană ƀôn sang ta hmư̆, ta lăng pơñen. Laih dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta, dŏ lĕ kơnăp tap, rơngot hning hă anai lĕ lu tơpul. Đa lĕ kâo ƀu dưi, kâo mŭt hăng Yuan kah kâo dưi. Yuan hmâo phŭn kha yơh kâo kơnang kơ Yuan ngă brơi kơ kâo. Hiam biă ayŏng adơi ah, plơi pla met wa ƀing ih anăm lăng ôh kơ pô anŭn. Yuan lĕ bruă Yuan. Ta lĕ bruă ta. Yuan ñu rơkâo kơ Mi mơ̆n. Ta rơkâo kơ Mi mơ̆n. Ră anai Mi hlơi ñu lăng. Anŭn brơi ta thâo. Tơdah Mi lăng Yuan ñu kiăng yơh ayŏng adơi ah. Yua hơget lĕ Mi, yua tơngan đuaĭ čar tač rơngiao dih mă thŭn 75. Anŭn hă anai hlơi lĕ dŏ juar hơđăp kơ anai, ană ƀôn sang ta pô yơh ayŏng adơi plơi pla. Ta hmâo đuaĭ kơ Mi ôh, ta hmâo đuaĭ nao pơ lui lŏn čar hă anai, ană ƀôn sang ta pô. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ người dân bản địa. Ta pô, ơi yă kơnung djuai ta dŏ ƀơi anŭn. Ƀu ƀing Yuan ñu di cư đôč, ñu nao dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư ta. Hiư̆m pă ta mĭn. Tơlơi anŭn yơh ta dŏ mă bruă ră anai abih bang bruă hăng tơlơi brơi kơ thâo phŭn akha ta pô, anăm čŭt klet ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp mơi kiăng pơtă kơ ƀing ayŏng adơi plơi pla. Ană tring. Rĭm hrơi Yuan, pơhiăp Yuan hrơi lễ ñu anŭn. Ƀing ih anăm nao ôh. Ih thâo mơ̆, Yuan plư pơjing ană ƀôn sang anai, Tết Mậu Thân anŭn. Ih ƀuh ñu plư ană ƀôn sang ta. Mi klĕ yơh ñu lĕ. Ñu kiăng mă tơlơi soh Mi ih ƀuh mơ̆. Hlơi sang dua nao dua, hlơi sang klâo nao klâo. Hiư̆m pă nao. Ñu hơčâo đôč ñu mŭt mơ̆n anŭn. Hiư̆m pă pơnah Mi yơh. Tơ Mi pơnah hiư̆m pă, pơnah reh ană ƀôn sang ta djai yơh. Laih dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu lĕ tơlơi soh Mi, Mi ngă mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga. Anŭn yơh Mi soh tơlơi phiăn Liên Quốc quốc tế. Mi đuaĭ klĕ mơ̆ng anŭn. Ih ƀuh. Yua anŭn ta răng laih, ta ƀuh laih tơlơi anŭn mơneč Yuan anai, hră anai kar kaĭ mơ̆n. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơpul ur krao lu hloh mơ̆ng anai pơ anăp lu hloh kơ thŭn 2001. Lu hloh kơ thŭn 2004. Lu hloh kơ thŭn 2008. Hlơi ur? Pul Yuan yơh tĕ. Mă mơ̆ng Sài Gòn truh pơ Hà Nội. Tar djăp tỉnh tăm yơh. Anŭn mơ̆ng anai ană ƀôn sang ta brơi kơñăm răng. Ñu plư ră anai. Ră anai hlơi ñu yap kơ năm thưr. Ră anai ih ƀuh. Chính ƀing đaŏ tăm yơh ñu mă. Yua ñu ƀuh đaŏ yơh thâo khăp kơ lŏn čar. Ñu ƀuh đaŏ yơh thâo krăn kơ bruă kơđi čar. Ƀuh ñu pơƀut ƀing đaŏ lĕ. Ră anai ih thâo ñu yap ƀut ƀing đaŏ. Ră anai ñu mŭt pih pang hlơi mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ñu kiăng kri pih pang. Ƀing anŭn tăm yơh nao ñu yap bia đỡ đạn brơi kơ ñu. Hlơi ngă? Miền Nam hăng miền Bắc. Ñu hmâo tơlơi rŭng prŏng mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ih sem lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn kơ mơi mơtă grăp hrơi mông thŭn blan. Brơi kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tơlơi ih pơñen. Kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbui, mơi kơnăp mơ̆n, yua kơ mơi kơnăp, mơi kơnăp đa rơngot ană biă, đa kơnăp tơlơi rŭng răng, mơ̆ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa kơ tơlơi sang tŏ, samơ̆ tơlơi răm plư, kiăng nao rŭng hă arăng, nao ur mơi ƀu hmâo nao ôh, yua kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbui laih. Bơ ih, mŭt kơ Yuan laih, ih ƀu thâo krăn ôh hrơi kơñ hrơi mơgi Yuan puang pơƀut nao ur rao. Tơdah ih ƀu nao, ih khŏm nao yơh. Tơdah ih gưt, ñu khŏm brơi ih gưt yơh. Yua kơ ñu tuh nao prăk ih laih. Ñu lĕ bruă ta anai hrŏm bit yơh, nao bruă Đêga ta anai, bruă tơlơi nhân quyền tôn giáo ta anai, nao pơ hmâo tơlơi rơngai. Ñu lĕ ƀuh yơh. Arăng pơkra brơi. Anŭn yơh, ayŏng adơi. Yua anŭn ră anai ñu lĕ quốc tế quan tâm, đặc biệt ră anai những người đấu tranh tôn giáo và nhân quyền. Ih ƀuh. Anŭn ană ƀôn sang ta ƀu thâo anai tih ƀu lăng pơñen mơ̆ pơklă ôh nao ur tăm yơh. Mơ̆ng anŭn ñu ƀu pơnah ană črê pê ta mơ̆ ta comment lăng djai lu. Yua kơ lĕ Yuan ih thâo laih ñu huĭ kơ djai pơmă yơh. Tui kâo pô tăm ih ƀuh laih Yuan. Kâo pô kơ dŏ sang krư̆ kâo thâo. Tơlơi hơdip Yuan. Mă mơ̆ng čơđai anet truh ñu khua drơi. Ñu hiăp đơ sat đôč ñu hiăp tăng tết tăm hơtŏh mĭ tŏh ama tăm yơh tăp năng kreo ƀu thâo huĭ ih pah meng yơh čơwăt tăm kơkuh ƀlĕ tăm yơh Yuan. Ngă tơhan đưm krŭ đưm kar kaĭ mơ̆n. Ñu brơi ană ƀôn sang ta nao hlâo ñu ngă bộ đội ƀơi, lơ̆m bộ đội Jrai ta nao hlâo tăm ñu pơtlôn ñu dŏ ñu. Ñu ur krao ki kơtih mơ̆ng anai pơ anăp mơsĕ ƀơh, ih sem lăng. Ñu mơ̆ nao ôh. Tuh nao plơi pla ta yơh nao hlâo. Hlâo ñu kiăng brơi ih nao hiư̆m pă, 2 blan mơnŭn, 3 blan mơnŭn, ñu čem sum jao ao jak prăk mah, ñu brơi kơ ih teh đĭ. Ñu brơi ih ƀơ̆ng hlâo. Kiăng ih ƀơ̆ng hiư̆m pă ñu yom thư rê, nao pơ ta. Sang jơnum ta, khăp kơ lŏn čar, ta ƀu kiăng dŏ Đảng Cộng sản Việt Nam ta. Yua dah arăng pơrơmut mă Đảng Cộng sản, arăng kiăng sụp đổ đảng kơ ñu, ñu hmâo đa đảng, đa nguyên. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn kơ mơi mơdah ruă ruê pơtă brơi kơ ayŏng adơi plơi pla met wa ta. Mă boh kwar lŏn čar tơpơngư. Brơi ih thâo răng pih pang prŏng mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi hlơr prŏng yơh lŏn čar pô. Hrơi mông mơi ƀu thâo lĕ brơi ih, ih sem lăng. Anai lĕ ƀu hmâo thŭn 2024 ih sem lăng yơh. Anai lĕ blan 12 laih. Anŭn truh blan 12, truh ta lăng lĕ hiư̆m pă ƀing Yuan ñu črung. Ñu yua chiến thuật thì kơ ñu ngă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hơnai lĕ Yuan ñu hmâo tơlơi dưi. Kơ tơlơi dưi, ƀu djơ̆ tơlơi dưi ñu găl hăng luật quốc tế ôh. Tơlơi dưi ñu lĕ, jing ñu lĕ hmâo tài chính ñu. Nguồn nhân lực ñu. Ñu hmâo. Nguồn nhân lực tài chính ñu anŭn yơh dưi pơglưh Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih thâo mơ̆ Yuan čar rơngiao anai. Mdrŏng pơmă. Prăk hăng tỷ tỷ tăm yơh. Dân số čar rơngiao lu mơ̆, gum gôp ñu lu mơ̆ prăk. Mơ̆ng anŭn ñu kiăng dập tắt Đảng Cộng sản Việt Nam. Pơ ană ƀôn sang ta. Ta kiăng cơ hội anŭn mơ̆, ta hmâo liên quan cơ hội kơ bruă ñu. Ta hăng ñu lah phara, ñu rơkŭ, ñu kiăng plih khua ñu pô. Ta ƀu hmâo, ta kiăng lŏn ala kiăng kơ ly khai độc lập ta pô. Ñu ur bruă ñu, ta anŭn nao liên quan hăng ñu. Tơdah ih nao tăm lĕ ñu lợi dụng mông anŭn yơh. Ñu pơrai, ñu pơdjai, ñu iâu tiêu diệt ih. Hlơi djai hlâo, lu ƀing sang jơnum mŭt tui Yuan tăm yơh. Brơi ih sem lăng. Anŭn Jrai New Free, mơjưh tơlơi yet lĕ, khăp pap abih bang met wa, ih sem lăng kơ mơi ruă ruê, krăp hrơi mông, kơ ană ƀuôn sang, čang rơmang, mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi kơ sem lăng nanao, tơlơi yet lĕ anai. Yua tơlơi pơhing, mơ̆ng anai pơ anăp, mơi mă lu hloh kơ tơlơi pơhing anai lĕ, mơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta. Bơni abih bang.